ʻoku hotau ʻOtua. Ne taupe ʻa e ʻEiki ʻi he ʻakau kovi, naʻe pekia ai he fuʻu mamahi. Mou fanongo atu ki he ʻakau, tau ʻa Sīsū, tau. ʻOku fuʻu ongo mai e tō mo e tangi. Fuʻu fau e mamahi ka mau moʻui. Naʻe mofuike lahi foki ʻa māmani, mo vaeua e vai ʻi he loto muimui. Ne fakapoʻuli ai e laʻā foki, pea naʻe matalaki ʻa e tanu ʻa ngali. Kae toputapu e Tapuhā ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE fakamamaʻo ʻaupito he kilukilua ʻo e ʻAfiona ʻa e ʻaho ni. Teʻeki ai ke fakatupu e langi pea mo e fonua, he naʻe pehē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ke tokateuteu pē ha taʻataʻa pea mo ha ngāue lahi. Koeʻuhi ʻete ne ngāue ke faʻu ʻa e tapu maʻa e tangata, pea ʻe tuku tauʻatāina pē ko e haʻane fili. ʻE ʻikai ko ha fakaangeange ʻa e fili pē ʻa e ʻuluaki ke fakafeangai fakafepaki. Hono tukufua he ko e ʻOtua naʻa ne kamata ʻi hono finangalo ʻofa, koeʻuhi ke mahuʻinga e tauʻatāina fili ʻa e tangata, ka ne hanga ʻo fakaeʻeʻa ʻa e fisikituʻa e moana taʻemahakulea ʻene ʻofa ʻo hangē ko e hau. Mālō ʻaupito e fakamāʻopoʻopo kimautolu maʻa e pongipongi ni, ʻoku laumālie pē ʻa Silipeti, ʻa Mātuʻa mo hona fale, mālō pē ʻa kātoa, kae ʻumaʻā ʻa Uēsiu, kae tuʻunga pē mo e lakanga. Kei holo ʻemau fiefia. Tuʻu e ongo maʻafu kei holo e folau e lotu, fakalaumālie lelei pē tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. ʻO ʻofa mo e tauhi ko ia ʻemau fakafetaʻi. Mālō pē ʻa e pule ʻo e feohiʻanga. Kae ʻumaʻā Potungāue, mālō fakatapuaki lelei Sandila, kae ʻumaʻā Mahu Tevita mo e siʻi kau vāhenga. Mālō e tauhi, mālō pē ʻa e faifekau sekelitali tuai e fonua. Fakamāʻopoʻopo, ka ko hono hanganoa e fatongia kakato ʻa e ʻOtua. Mau fakafetaʻi mo e fakamālō e fakakoloa fai. Mālō pē ʻa e siʻi kau mātuʻa ʻo e kau konifelenisi Selusalema, mālō ʻaupito e mālō pē siʻonau ngaahi fāmili. ʻA e Potungāue Feohiʻanga kae ʻumaʻā e fale kau sētuata, mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki, mālō ʻaupito e fai fakamoʻui, mālō pē Ieti kae ʻumaʻā Mele, kau fineʻeiki ʻo e lotu. Mālō ʻaupito e fakatapuaki lelei, mālō pē ʻEta kae ʻumaʻā Fakufaka. Pea mo kinautolu e siʻi kau toka vaivai, nau ʻi heni, pea ʻoku nau ʻi honau ngaahi ʻapitanga, pea tuku mai ʻenau manako ʻi he tōkanga ngoue kuo tō ai e palōmesi mo e talaʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻaupito, mālō pē siʻi ngaahi kau fineʻeiki hoa e kau faifekau. ʻOfa ʻa e ʻEiki, mālō, mālō pē siʻi kau faifekau ʻi he ngaahi kolo. Mālō pē Fatui kae ʻumaʻā Mone. Mālō, mālō pē Siaki, mālō, mālō pē kinautolu kae ʻumaʻā siʻi kau sētuata. Pea ʻi ai mo e folau, mālō pē Kata kae ʻumaʻā Paula, mālō, mālō e kaungā ngāue tangata, kaungā ngāue fefine. Kau malanga, kau ako nofo, kau lea molumalu Saione, Sola ʻa e Vūlangi. Pea mo ha taka pē ʻoku ʻi he malumalu Saione, ʻo mau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni mo hono mahuʻinga. Mālō ʻaupito, mālō pē e mītia, mālō ʻaupito, mālō siʻi kinautolu ʻoku nau tākoto ko e ngāue mamahi, kinautolu ʻoku nau kei ʻaʻeva he mālie ʻo māmani. Kuo fuakava fakapapau ʻe he folofola te mau ʻi he fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua ʻa e taha kotoa pē. Mālō ʻaupito, mālō siʻi vahefonua, kae ʻumaʻā fakamovete ʻoku fai, mālō hoʻo tauhi, foaki ivi ke lahi. Pea ke tāpuaki ʻoku toka mai e konifelenisi, mo hono ngaahi fatongia. Siʻi ngāue ʻoku fai ʻi taulanga, mālō e foaki ivi ʻa e ʻOtua. Kau tangata kuo ke teu ke liʻaki honau mālohi mo e ivi ko ha ngaahi taimi pehē. Tāpuaki siʻenau moʻui, mālō, mālō e kāinga ʻi Uelingatoni. Kae ʻumaʻā e kāinga ʻi Saute, mālō, mālō pē ʻa e puleʻanga. ʻA e Kōvana pea mo e Tama Palēmia, mau lava he ngaahi lelei he puleʻanga kuo mau tēkina mai ki ai, ʻofa ʻa e ʻOtua, fakafetaʻi mo fakamālō atu. ʻOku mau manatu homau fonua tupuʻanga, kei toka e melino mo e fiefia, kei fai e ʻuta ki he kei ʻOtua. Mo Tonga ko ia homau tofiʻa. Hono halahalahi e ʻuluaki fā ʻamanekina pea lavengamālie ai e ngaahi ʻaho pea mo e kuonga. Ke fakalakoifio lelei e fale ʻo homau Hau, Kingi Tuʻa kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Mālō pulamalie pē houʻeiki Fale ʻAlo, Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā hono fale ko e kahaʻu ʻo Tonga. ʻE mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē houʻeiki nōpele fonua. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē Tama Palēmia, kae ʻumaʻā houʻeiki minisitā, kaungā puleʻanga, kau fakafofonga, fai honau tukui ngata. Teʻeki ai te poʻuli ke mamaʻo, ka nau sio ki he mataʻikoloa ʻoku fai ʻaki ʻa e hiki mo e ʻunuaki puleʻanga. Ko e fiefia mo e falala ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie kau taki lotu. ʻE laumālie pē tangataʻeiki palesiteni, ʻe Tuʻi Pulotu kātoanga. Kuonga mo e taimi ʻoku ʻa e ʻAfiona. Ko e siasi mo e fale maama, tuku ke na fononga māhanga, kae mahulu pē ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ke iku atu e fakafetaʻi mo e fakamālō, ko e moʻui ʻo homau laumālie. ʻE mālō ʻaupito ʻoku malu e Talēkita Pule, Sekelitali Lahi, Pule ʻo Tonga ʻEiki, kae ʻumaʻā e kau pule, Tēvita ki Haʻapai Hahake, Tūkia Haʻapai Lulunga, Taniela Leutumotu Vavaʻu, Sione ki he ongo Niua, malu pē ʻofa mo kinautolu ki funga fonua. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi vahefonua ki muli. Lototekina ke mau taha he palōmesi naʻe talaʻofa. Te u ʻiate kimoutolu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ka mou fatongia ʻaki hono ʻomi ʻo e kakai ʻi he fai fakamoʻui ʻa e kosipeli. ʻOku malu pē kāinga ʻAositelēlia, kae pehē ki Pago Pago, Hauaiʻi pea mo ʻAmelika. Mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ko e tangata ʻoku vilingia ai moʻunga ko e fakafokula pē ʻoku fai. Fakatoukatea hoʻo tuʻutuʻuni mo e tānaki, tau feʻao pea tau feohi, pea mahuʻinga ʻa ia ʻoku totonu ke fakamahuʻingaʻi he tataki finangalo māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki, ko ia ia ʻoku mau moʻui ai, ʻia Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻE tō ʻa e lēsoni. ʻUluaki ko e ʻĪsaia, palōfita ko ʻĪsaia, ko e 53. Lōloa ʻaupito e vahe ko eni. Te u lau pē mei hono ʻuluaki ki hono nima. ʻĪsaia, ko e 53 e vahe, lau pē mei hono ʻuluaki ki hono nima, ʻo e sila ʻo pehē ʻe he folofola. Ko hai kuo ne tui ki heʻemau ongoongo, pea kuo fakahā kia hai e nima ʻo Sihova? Tupu hake ʻi hono ʻao hangē ko e ʻakau matengofua, hangē ko e aka he kelekele mōmoa. ʻIkai ha sino lelei pe ha toulekeleka ʻiate ia. He naʻa tau mamata kiate ia ʻoku ʻikai ha fakaʻofoʻofa ke tau manako ai kiate ia. ʻOku fehiʻanekina ia pea liʻaki ʻe he tangata, tangata ʻo e ngaahi mamahi, maheni mo e loto mamahi. Pea hangē naʻa tau fufū hotau mata meiate ia, kuo manukiʻi ia, pea naʻe ʻikai te tau tokanga kiate ia. Ko e moʻoni, kuo ne toʻo kiate ia ʻetau ngaahi vaivai, ne fua ʻetau ngaahi mamahi, ka naʻa tau mahalo kuo tauteamataʻi ia mei he ʻOtua, pea mamahi ia. Ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, naʻe fakavolū ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia, naʻe ʻiate ia ʻa e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie, pea ʻi hono ngaahi tā tau moʻui ai. ki hono 45. Luke 23, 35 ki hono 45. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea tuʻu ʻa e kakai ʻo mamata, pea nau manuki mo e kau matāpule kiate ia ʻo pehē, Fakamoʻui ʻe ia ʻa e kakai, tuku ke ne fakamoʻui ʻe ia. Kapau ko e Kalaisi ia, ko e ʻofeina ʻa e ʻOtua. Manuki foki ʻe he kau tau, mo nau ʻalu ange ʻo ʻatu e vai mahi kiate ia, mo nau pehē, Kapau ko e tuʻi koe ʻo e kakai Siu, fakamoʻui koe. Pea naʻe tohi foki ʻi ʻolunga ʻiate ia ʻa e tohi ʻi he lea faka-Kiliki, mo e lea faka-Loma, lea faka-Hepelū, ko eni ʻa e tuʻi ʻo e kakai Siu. Naʻe manuki kiate ia ʻa e tokotaha ʻo e ongo faikovi naʻe tautau, ʻo ne pehē, Kapau ko e Kalaisi koe, fakamoʻui koe mo kimaua. Ka naʻe lea ange hono toko ua, ʻo ne valoki ia, ʻIkai ke manavahē koe ki he ʻOtua, he ʻoku ke malaʻia ʻoki. Pea ʻoku totonu kiate kitaua, he ko e kotomi totonu ke ta ngāue. Ka ʻoku ʻikai ha kovi ʻe fai ʻe he tangata ni. Pea pehē ʻe ia kia Sīsū, ʻEiki, manatuʻi au, ʻo ka hoko ki ho puleʻanga. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ʻOku ou tala moʻoni atu kiate koe, te ke ʻi Palataisi mo au he ʻaho ni. Pea ko hono ono nai ia ʻo e feituʻulaʻā, pea naʻe fakapoʻuli ʻa e fonua kotoa pē, ʻo aʻu ki hono hiva ʻo e feituʻulaʻā. Pea fakapoʻuli ʻa e laʻā, pea mā ʻa e ua, mālie ʻa e poipoi ʻo e falelotu lahi. ʻO e, ʻe taha ia, sorry. Ko e 51. 551. ʻE mita lōloa. Pea naʻa nau ʻalu atu ki Moʻunga Kalevale, nau hanga ʻo tutuki, ka naʻe siʻi longo pē. Ko e 551, ko e mita lōloa, tau toe hiva. Pea ne nau aʻu atu Moʻunga ʻi Kalevale, hanga ʻo tutuki ka naʻe siʻi longo pē. Pea te u, ʻa ia ʻoku pehē ʻe ua e vahe. ʻOku ou fakamāʻopoʻopo mei he 5, 6, 7, 8. Vahe 2 Filipai 5, 6, 7, 8. ʻA ia ʻoku pehē, Ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto, ʻa ia foki naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Koeʻuhi he ʻene tatau mo e ʻOtua, ngata pē konga ko ia, ono. Ka naʻa ne fakamasivesiva ʻe ia ia ʻo ne toʻo kiate ia tatau ʻo e tamaioʻeiki. Pea fanauʻi ia he tatau ʻo e tangata. Fakamoʻulaloaʻi ia, talangofua ki he mate, ʻio, ʻa e mate he ʻakau. Ko e kaukau ʻoku maʻu e ngaahi veesi. Ko e faʻahinga loto, pea mo e ʻatamai, ko e tokanga naʻe toka ʻi heʻene ʻAfio. Tatau ʻo e ʻOtua, tatau ʻo e tamaioʻeiki, he tatau ʻo e tangata, ke ne talangofua ai ʻo aʻu ki he mate, ka ko e mate he ʻakau. ʻOku ou fie lave ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga, ko e faʻahinga loto, ē? Ko e faʻahinga fakakaukau. Ko e nofo pē, pe ʻafio pē ʻa e ʻOtua, ʻo fakakaukauʻi pē koe mo au. Taimi kotoa pē. Neongo ʻene ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, fakamasiva ke ʻi he tatau ʻo e tamaioʻeiki, pea ʻilo ia ʻi he tatau ʻo e tangata ke tuʻunga ai ʻa e ʻaho ko ē. Talangofua ki he mate, ka ko e mate he ʻakau. ʻOku fēfē hoʻo hanga fakakaukauʻi kitautolu mo e siasi? Ko e kiʻi fakakaukau ia. Fēfē hoʻo fakakaukauʻi ʻa e ʻaho ni, pea mo ʻene fakakaukauʻi mo tukulotoʻi koe, ʻene kei ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, mahino ʻoku ʻikai ke ngāue ha meʻa. Ko e tulou atu ʻi he ʻaho maheni ko eni. Mahuʻinga. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne fakaafeʻi ha taha ki he ʻaho. ʻO vale, hā hoʻo tauʻatāina ʻi hoʻo meʻa. Hili, ʻe tau ʻi heni. Toka e folofola ʻi moʻunga. Pea mo hono mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Hangē ko e lau ʻa Sione, ko e ʻaho hono hiki au ki ʻolunga, kau hanga ʻo toho mai ʻa māmani kiate au. Pea ʻoku ou fakatulou atu, Peta, kau ma, Momo, Fale, Katoa, Tongia mo e Lakanga, mālō pē tangataʻeiki palesiteni, mālō. Pule Feohiʻanga mo e teu e tau. Lakanga, mālie. Hiki siʻi kau vāhenga, sekelitali mo e fakamāʻopoʻopo. Sekelitali mo e fakamāʻopoʻopo. ʻOua te mou ʻai meʻa noa ia. Ko e meʻa eni, ʻoku ʻoatu, ko e meʻa eni ke fai. ha mātuʻa sea fakalava, pe ko e konifelenisi, potungāue, kau sea. Koloa. Ano, fai pē ʻa e fakapulu mo fele. ʻOku fēfē hoʻo fakakaukau? ʻOku toka ki fē ho loto? Siʻi ko e siʻi kau toka vaivai. Mālie fanafana. Mālō. ʻA e ʻikai ke tau pehē ke kapui, ʻikai, ko e lotu eni ia. Mālō. Ka pehē ki siʻi ngaahi hoa kau faifekau, kau faifekau fakakolo, setuata mo e siasi. Ko e hanga foki ʻe he ʻaposetolo ʻo pehē, ʻoku ʻi ai e ngāue kuo tuku mai kiate au. Pea ko ʻeku ngāue ke malangaʻi e ongoongolelei, kosipeli. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ʻai he lea ʻo e poto. ʻAi ʻo ʻai e taha, tuku e fakapoto. He maʻamaʻa ai ʻa e tokāteline ʻo e kolosi he ko e meʻa ngalivale ia. Nautolu ʻoku nau pehē ʻi he ʻEiki, he ko e poto ʻo e ʻOtua ʻa Sīsū ʻa e ʻaho ni. Kae tangi e kau kaisi, ko e kakai poto foki ia. Hono kau mataʻitohi. Kakai poto. Ko e kau Siu, naʻa sio ki ha meʻa fakaofo. Ko e Mīsaia. ʻE tuku hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo hake ʻa e laumālie mo e taʻeʻamaneki, neʻineʻi ʻikai ke tokolahi ui e kau poto. Nau toki ō mai kinautolu ia ʻo fili mai ko e taimi ko ē ʻe ʻatu ai. Koeʻuhi ʻoku tau ʻilo, hotau makatuʻunga ʻoku tuʻu ia ʻi he poto ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito e ngāue. Ko e kiʻi tohi, ko e kiʻi hiva mālie ʻa siʻi kia au, ko e kuikua. Ko ʻene ofongi pē, kapau ʻoku ke maʻu, te tau maʻu ha hiva ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha ʻofa. ʻOua takitaha lau ʻene meʻa, ko e meʻa ko ē naʻe lau ʻene meʻa. ʻI heʻene ʻi he tatau ko e ʻOtua, ʻikai ko ha meʻa ia ke fuʻu mahuʻinga ke haʻaki puke ki ai. Ka ne fakamasiva. ʻOua ʻe takitaha tokanga pē ki haʻane meʻa ʻaʻana. ʻIkai tokanga ki he ʻEiki ko ē. Ko e ʻosi hakehake mai meʻa. ʻA e feʻaunaʻaki, ʻa e ngāueʻaki, ʻa e fekaua pē kita ki mui he ʻoku puleʻi kita ʻe hoto. Ko e faculty, ʻa e foʻi system puleʻi ʻo e tangata, ʻuhinga ʻoku fakatefito he ʻū meʻa pē ʻoku tau sio ki ai. Mo e ʻuhinga he mafai, pea pehē mai ʻe Paula, talatala kimoutolu. Mou ʻai ʻa e meʻa ko eni, ko e faʻahinga moʻui eni ʻa e ʻOtua. Ne tauʻatāina foki ʻa e ʻuluaki tau ʻa e tangata. Sio, kātoa e maau, Ko e meʻa pē ʻoku fakahā atu, ko e fuʻu ngeʻesi hina ko ē, ʻoua te ke ʻalu ai ke lavea ai. Mamaʻo mei ai. ʻE ʻoku ia, ʻe ʻatu pē ia, ka mala. Ko e tauʻatāina ʻoku mahuʻinga ia. Pea ʻi heʻene talanoa ai, hangē ko e lau ʻa Paula. Tau ʻunoa ko eni pē ki lau. Tukutuku e koe. Lahi pē kelesi. Ko e taimi ko ē ke ʻalu ai, mālie tau, te tuʻu fakatoka. ʻOua pē kuo ʻalu, fanoi ha foʻi lea. ʻO, ka mele mio. ʻOku ne sivi ai ʻa e vave mo e makimu, ʻa e mahino, ke ʻoua te fakamatala. Fakamatala. ʻI te ia ke mai. Kae, ʻo mai he, ʻene ʻafioʻia ʻo e, ʻalu mai ia. Tatau mo e ʻOtua. Neongo ʻene ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai ha meʻa ke fai. Ko e fakamasiva, ko e fakamasiva, ko e faʻahinga fakakaukau. Pea naʻe fuofua noa pea lala ʻa māmani, ʻa ia ko e ʻuhinga, ʻoku fuofua hala. Fuofua noa. ʻAsinga ai ʻene fuofua hala, mo ʻene toe fakapō. Kae ʻalu ʻo kaveinga mo e tau. Ko e fakakaukau ia ʻa e taha fakamasiva. ʻIkai ke loto ia ke tokanga. Tokanga. Naʻe pehē ʻe Pita, heʻikai hoko e meʻa ko ena kia koe. Mai Pita halu. Sio ko ʻetau aʻu atu, ʻe tāmateʻi ʻa e foha e fānau tama, tama. Tali. Ia ʻikai hoko ia kia koe. Sīsū. Tali Sīsū. Naʻe ʻikai mo e kile ko e te ke saiʻia he meʻa ʻa e ʻEiki. Ko e foʻi fakakaukau. Tanu, ʻa e tanu ko ʻo māmani mo e pehē pē ʻe he ʻOtua. ʻI ai ʻa e fakamasiva. ʻA ia ko e fakamasiva ke ʻi he langilangi ʻe toe kiʻi holo ia. Te lele ʻo e meʻa, ke tamaioʻeiki. Kau tātā pē ke ʻaho mo tala mo. Ka ko e puhipuhi pē ke hungohungaki ke ʻalu pē ko ʻosi. Fakamālie. Mou sio he tokanga ʻa e ʻEiki. Pea kau fekau ʻaki, pe sevāniti ʻaki, pe tamaioʻeiki ʻaki ʻe he ʻOtua, ʻoku ne heka he afā, hala he peau, pea talafekau ʻaki ʻa e kau ʻāngelo ʻo e langi. Talafekau, ʻoku ʻikai hoko ia mei he tatau ko ē ʻo e ʻOtua, hoko ia. Pea pehē leva ʻe Sione, heʻenau talanoa pea mo e mātuʻa, pea sio ʻa ʻĒpalahame kia Sīsū. Pea nau, ʻoku ʻikai ke ne manoa, pea Sīsū, ʻi muʻa ko au, ko au. Ko e talafekau, ko e sevāniti, ko e tamaioʻeiki, pea sio ki ai ʻa Setaleki, Mēsake, ʻApetinikou. He teʻeki ai ke ʻi he tatau ʻo e tangata. Ko e fakamasiva ʻa e ʻi he tatau mo e ʻOtua, ke ʻoua naʻa lau ha poini ʻe taha ua mo e kaveinga. Mālō. Ka ko e hā? Lau ʻa ʻĪsaia. He tui, ka meʻa ongoongo ʻo e ʻaho ni. Ke tamaioʻeiki. Tatau e ʻOtua, tatau e tamaioʻeiki, pea fanauʻi ia ko e tangata, ʻe tatau ko e tangata ʻaho ni. Sai, ko e tau haʻu ia. tau e tangata. ʻA ia ʻoku tau falataha pē, foʻi māketi ʻo e tangata ki he taha ʻe maʻu. Ko e anga fakafonua ʻatautolu, tau hūfanga he fakatapu. Ka ko e palai māketi ko ia, falataha pē ʻi he tangata. Naʻa pehē, fuʻu ʻāngelo ʻa tangata ʻi he tau. ʻIkai. Ka tau pē ko e moa. Tau pē ko e moa. ʻA ia ko e ʻalu hifo ki he tangata, pea hoko mai ʻa Pēteli. Falala. Sio ange, vele ai ha nima mateke. Te mou ʻilo e tamasiʻi takai ʻaka, tō ʻi he ʻaeʻanga kai ʻo e manu. He naʻe pehē hono fika. Naʻe pehē ʻa e faʻahinga poto ʻoku ne fiemaʻu mai. Pea kapau te ne fakahoko mai ʻa e ʻū laini ko ia ʻi heʻene ʻi he tangata. Naʻe fakamoʻoni ai pē ko Sīsū, ko e Tuʻi Fakamīsaia. Sīsū, Taulaʻeiki. Sīsū, te pekia. ʻOmai ko e fakamaau ʻe kamaki. Kae haʻu ia mei ʻIsipite ʻo afe ia ʻi Nāsaleti. Talu ai pē mo ʻene lau ʻa Kāpaneume ʻi Kāleli, ko hono faiʻaho. Ko e faiʻaho, talanoa ia ʻo e ʻaho. ʻI he tatau ʻo e tangata. Talanoa fakaʻofa ʻa e konga ko ia ʻo e ʻanepō ʻi ʻosi e ʻohomohe, pea ʻi Ketisemani mai. Fakakalaka, kae fai pē. Fakakalaka, ipu, fai pē. Mo e hū mai ʻa Siutasi, fai pē uma. Kapau te ke hanga ʻo tānaki ki ai ʻa e ʻū fakamaau ʻe fitu. Pea ke tānaki ki ai mo e fituʻi lea. Ko e ʻaho kātoa ia. ʻEne ʻi he tatau ʻo e tangata. Ko e fakamasiva heʻene tatau mo e ʻOtua, ke sevāniti pē tatau ʻo e tamaioʻeiki. Pea ko e tatau ʻo e tamaioʻeiki ke toʻo kotoa ʻa e pōlepole, mālohi, mo e poto pea mo e mafai. Hā kotoa ia. ʻE nau foki ʻa Sīsū ʻo fakamāuʻi ʻa ʻAnasi. Ko e tamai e fono ia ʻa Kaiafasi. Pea ʻomai leva kia Kaiafasi, Sanetalini, nau kuhu kei poʻuli atu kia Pailato, Pailato. Talatalaki. ʻA e meʻa ʻoku mou ʻasi kei poʻuli mai ai, ke maama e ʻaho ke mau hū mai ki fale, ko e meʻa ena ʻe meʻa mai ai ʻa Pailato ki tuʻa. Noho maumau ki tuʻa Pāsova. Kei fakapoʻuli. Ko e meʻa lahi. ʻI he pehē Pailato, ʻikai ke mau ʻomai ha taha, ʻikai ko ha pau ko. Ke fai e talanoa, he ʻoku ʻi ai ʻemau, ʻoku ne pehē ʻe ia ko e Mīsaia. Taha pē ʻemau tui ʻemau tui ko Sisa pē. Pea, ko e tuʻi koe. ʻIo, ko e tuʻi. ʻE vahefonua pē. Kapau ko e puleʻanga eni kuo ʻosi hanga ʻe he kau sōtia ʻo laiki. Ko e puleʻanga ʻoku ʻi ai. Mahino leva ki he siana poto ko ia. ʻO tala, ke ʻo mai au he hala ia he ko e puleʻanga ia ko e tokanga mai kia tautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane teitei maumau ai ʻa Loma ia, ko e puleʻanga ia he langi, ʻoku ʻikai ke mahino kiate au. Ka nau hili. Ko koe, ʻoku fekau ki he siana. Ko e tafaʻekina Hēlota ʻi Kāleli, ko e ʻuhinga ko e Pāsova, ʻosi mai māmani, Selusalema, ʻa e kau ʻIsileli, pea mo e kau proselyte, kakai liliu, kakai Siu. Tui, nau ʻosi mai, pau pē ʻa Hēlota ko e tuʻi Siu, ka ko e fuʻu ʻaitumia. Ko e haʻu ia ʻi Soa. ʻAlu ki ai, kae kiʻi mānava, he kuo ne ʻosi ʻilo pē, hao pē. Haʻu. Pea ʻalu pē ʻo kiʻi laulau holo pē ʻa Hēlota. Pea tali, ʻai kiʻi mānava. Ko Hēlota eni ko ena, pea ko e ʻa Sīsū, ko Hēlota heni, ko e kakai sai. Pea ʻai fokisi ko ia. ʻAlu, he kakai, tala. Pea tali, ʻalu ko Pailate. Pea lea mai Pailate. Sai, ko e hā homou loto, ko e meʻa, ko e tauʻatāina he ʻaho ni. ʻAi, ko tā. Ko e siana eni ko e siana ʻiloa he. ʻAu, ka ko e hā homou loto. ʻOmai e siana ko ia. ʻOmai e siana pauʻu ia. Tuʻu mai kae ʻatu ena ia. He naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko, kapau te mou manatuʻi, he hāʻele fakatuʻi. Ko e fuʻu hosana ʻi he tuʻi ko e Mīsaia, ʻaho ko e mo e tuʻi. Ko e tuʻi he ʻaho ni, talaange Sīsū. Ko e tuʻi au ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tuʻi au ia heni, he ʻikai ke u lavaʻi au e meʻa ko eni mo e kau Loma, ke mau fetaulaki. Ko e taimi ʻoku mafuʻi kātoa ai e kakai, ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku fakaʻehe kau. Ke ongoʻi tōnoa hoʻo ʻamanaki. Ko e hala pē hoʻo maʻu, pekoa. Tafi, tafi. ʻOsi hoʻo maʻu. Fua leva mo e kolosi ʻi Via Dolorosa, mita ʻe 600 ʻi Selusalema ki Moʻunga ʻŌlive. ʻAve leva ai. ʻO ʻai pē mo e ngaahi meʻa ʻa e fakakaukau, ka ʻi he kiʻi lēsoni pē ko ē naʻa tau lau. ʻA e tuʻu ko ē, ʻa e masu ʻa e kau sōtia, ʻa e kakai kotoa pē. ʻA e lau ko e Mīsaia, ko e faʻahinga ʻo e ʻOtua, hanga ʻe fakamoʻui ē, mo ē, mo ē. Ka ʻikai ke ne fakamoʻui ʻe ia, ia. Ko e faʻahinga loto, ko e faʻahinga fakakaukau ʻa e ʻEiki tapu ia. Ke hifo ka tau ko e fakakaukau. Kapau naʻe siʻi hifo ke fakatuʻia ʻa e tokolahi kuo nau longoaʻa. ʻO tau toe ʻalu pē ki māmani. Ka ko ʻene ʻi ai ke ʻoua naʻa lau ha foʻi lāngilangi. ʻI he tatau ʻo e ʻOtua, he tatau ʻo e tamaioʻeiki, he tatau ʻo e tangata. Tau sio ange ki he ʻene ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, he tatau ʻo e tangata. ʻA e tangata pē taha. Ko ia ʻoku ʻi loto, ko ia ʻoku fisi ki tuʻa. ʻO tatau, ʻa ia ʻoku fakahaaʻi ki tuʻa, mo ʻene moʻui. ʻIkai ke fakaʻalinga. ʻIkai ke fakaʻalinga. Ko e kiʻi fakakaukau ē. Pea nau mamata ki ai ʻi he moʻunga ʻo e hā fakakehe. ʻOku ne liliu. ʻOku ne liliu. Ka ko Sīsū pē. Kae hangē ha laʻā. ʻOku ulo ʻi hono sino mei loto ki tuʻa. Ka ko ʻene tomuʻa. Tau mei loto. ʻA e ʻafio ʻa e ʻOtua. Ke hā! Tamaioʻeiki. Ko ia ia, pehē ai. ʻEnau tā, ʻenau ʻaʻanu, ʻo ki he ʻOtua. Fakamasiva mei he ʻOtua tatau ki he tamaioʻeiki, ʻo fakamasiva ke Te u toe ʻalu hifo mei ai ki fē? Te u toe ʻalu hifo meiate au mei he tangata ki fē? Ko hai pē? Kau ia hono huahuai e kau lotu. Tui kia Sīsū. Ko e lau. Kau lau ai, kole, kole. Ka mo koe. He naʻe ʻikai ha vai pe kole fai. Ko e fili ia meʻa. Fakapatonu, tuʻo taha pē. Ngala e māmani. ʻE ngaahi ʻū meʻa pē ʻoku ʻilongofua. Kuo lahi ange ʻenau tala ʻanautolu ia ke toe hāʻele mai mo e toki ʻOtua. Hangē ia, nau kiʻi laka ke nautolu ia ʻa e Pātia, Mītia, Siaina, ko e hai fua kau ʻIlani, kakai kotoa naʻa tau tupu hake pē tautolu ia ʻo hangē ko ʻIsileli. He foʻi māmāloa ʻo e lotu naʻe hake. ʻO hangē ko e siasi ki ai. Ko e mou mai he ko e ʻai mau kiʻi meʻa, ko e fakamanatu e taʻu 200. ʻAi hoʻomou ʻai paʻanga mo Tahea, ke tāpua ʻene ngāue. Ko e fakakitekeʻi ki meʻa, ki meʻa. Ko e ʻuhinga, kae fakamafutofuta ka tau. Ua, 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 ua. Kae fakatua e puleʻanga fokotuʻu ia he kakai masiva. Ko e kakai ʻoku fakaehala ʻenau moʻoni. Fai ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua ko. Tapu mo ia ko e faka. Pea ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai ke ne lau ha meʻa ia ke haʻapuke ai. Ka naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, ke hoko hifo ai he tatau ʻo e kau tamaioʻeiki, tatau he kau he matangi mo e ʻao, he kau ʻāngelo, pea ʻi hono fanauʻi ko e tangata ʻi he tatau ʻo e tangata, ʻoku pehē ko ʻene aʻu aʻu pē. Mau te lau e ngaahi fofongaʻi maama ʻo e ʻaho ni. Tamai, fakamolemole pē. Molemole pē. Pea ko hono puke ko ia ʻo hiki ki ʻolunga, tūʻuluʻi, makolo e ʻEiki mo ne sio atu ki heʻene faʻē ko Sione. Fefine, ko ʻenau tama. Ko ʻenau faʻē. Tolu ko e lea e kaihaʻa kaveinga. Pau, hoko puleʻanga ʻo e māmani. Haʻi e palataisi. Ko e talanoa ki ʻĪteni muʻa, ʻa e palataisi ʻo e ʻOtua, ko ʻene feohi mo e ʻOtua. Pea ʻoku pehē, ʻalu ki ai kau fakatatali ki he ʻaho hangamā. Fā, ka ke hanga ʻo liʻaki ia. Kuo lave angahala hia ʻa e tangata ʻi he Lami Feilaulau. Meʻa ki Tonga naʻe. ʻI hono ono e feituʻu laʻā ki hono hiva. Ko e ono e feituʻu laʻā ko e taha ua mālie ia ʻanautolu. He ko e taimi ia naʻe mate ai e laʻā. Taimi ia naʻe maumau ai ʻa e puipui ʻo mavae ua. Ko e taimi ia naʻe lea ki ai e kau palōfita ʻe tō hoʻatā mālie e laʻā. ʻAmosi 9. Ko e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea pehē atu ʻe Mōsese, Hela, te mau ʻalu ā. Pehē atu ʻa Felo, ʻE, tuku mai e fakamanumanu mai, kau leka ʻe ka mou ʻalu pē. Pea pehē atu ʻe Mōsese, Hala ʻataʻatā mo e pesipesi. Te mau ʻalu ʻo fai e feilaulau ʻa mau. Pea folofola ʻa e ʻOtua, Hiki ho nima ki langi, pea tō ai e kouli maʻatautolu. Nima, fielua. Ono, ngata. Ngata tau mai. Lava hotau vete, pea lava e fakakaukau ʻa Sione. ʻI he kolosi pē. Pea pehē ʻe ia, Tuku atu hoku laumālie pea punou. Pea toki uau ʻa e fuʻu tao, ʻino vela, hono vakavaka, malingi e toto mo e vai, tau he mata ʻo e sena sōtia tau he ʻā. ʻA e mata. Ko e pehē. Mālō. Mālō atu, ʻofa ʻa e ʻOtua, fakakaukau ē, ʻo fatufatu ʻe Paula, ki he kāinga, ʻikai manofo ʻa e ʻOtua, hono fekumi ha meʻa ʻe sai kiate koe, sai kiate au. ʻO ʻikai ha taha, ko hono ʻAlo, ʻa e mafu ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu ki he pekia, pea mo hono ʻohifo telio, hāʻele hifo ki Hētesi. Pea ʻi he tolu ʻo e ʻaho, tau toki sio ki ai. Te mālō. Ko e 62. 62. ʻE, ʻita ʻoloa. Ne tangi leʻo lahi ia ki he Tamai. Pea pehē ki ai, ʻEiki, ko e fai e huhuʻi. Ko e 62 ki he 39. Naʻe tangi leʻo lahi ia ki he Tamai. Pea pehē ki ai, ʻEiki, ko e fai e huhuʻi. Naʻe pekia ʻa Sīsū ʻia tautolu, tau maʻu ʻa e moʻui totonu. Ko e meʻa eni tau tokanga ki ai. Ko e fuʻu ʻofa lahi kuo fai ki māmani. e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi mo e veteʻaukai, ʻo na hili fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni.